injan dan Georgiaid sef rwla tua dechrau'r ganrif ddiwetha, ac mae'r injan dan yma yn un arbennig iawn, oherwydd chydig iawn ohonyn nhw sydd ar gael erbyn hyn. Maen nhw'n arbennig oherwydd bod y ceffyl a'r bwcedi tân wedi creu yn gyfan gwbl allan o pepier mashe, ac hefyd i bod yn bryn, wrth gwrs. Ond pryn neu beidio, mae'r injan dan yma a 2,000 eitemau eraill ar gael yn Derwen Lodge ym Wrecsam, amgueddfa anrhegion plant sydd yn agor fory. O, Mrs Price, mae yna arddangosfa fendigedig yma. Diolch fawr. Ers faint ydych chi wedi bod wrthi'n casglu pethau fel hyn? Ers dros 20 mlynedd. Ac yn lle wedyn fuoch chi'n casglu'r holl ddolia'r anrhegion yma? O bob man. Mynd allan i brynu a gweld rhywbeth a'i brynu o, a'i gadw fo, a'i guddiad o. Yn aml. Ond ni rwy'n meddwl byswn ni'n licio cael rhywbeth fel hyn. A dyma bob dim efo'i gilydd am y tro cynta. A dwi'n falch iawn. Ie, oeddech chi yn cadw siop hen bethau? Oeddwn. A wedyn mynd i brynu hen bethau. Ac wedyn gweld rhywbeth oeddwn ni yn hoff a'i brynu o. Ac rwysid yn falch bod wedi prynu rhywbeth mwyn i gadw fo. Yn hytrach na'i werthu felly? O ia, fetrwn ni'n gwerthu dim byd fel hyn. Fetrwn ni ddim. A di bod yn llawer gwaith wedi cael cynnig da iawn am y pethau. A wedyn penderfynu na fedra i ddim gwerthu rhywbeth arall. Ie, mae gennych chi lond 5 ystafell Oes. yn y tŷ ma'n Wrecsam rwan, sydd yn agor fory. Ie. Mae yna hynny'n golygu dipyn o gasglu, ydy? O, ydy. A gwneud heb ddim llawer mwyn cael pethau i ddangos. Mwyn i bobl gael gweld be oedd i taid ydi chwarae fe blynyddoedd yn ôl. A pwy ydych chi'n obeithio fydd yn dod yma? Pawb. Pobl ifanc, plant a pobl hen. Mwyn i weld be oedden nhw'n chwarae fe blynyddoedd yn ôl.